105, Lihatlah Anak Domba Allah. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan Yesus Dibata kami. Adi enggo banci Tuhan Yesus ipepulungndu kami ras-ras i bas ingan enda, enggo iberekenNdu pe Tuhan Yesus telu wari enda, banci kami pulung ras-ras ersembah, muji, rende nembah Dibata kami ndai. Tuhan Yesus enggo melala ibegi kami pengajaren si rehna i bas Dibata kami ndai. Enggo tangkas pe Tuhan Yesus maka ieteh kami ise kin manusia enda. Tuhan Yesus, Kam me Dibata kami, si njadiken kami manusia enda. IbuatNdu abu taneh, iembuskenndu kesahNdu, e maka nggeluh manusia ndai. Tuhan Yesus, igejap kami pe maka kerina kegeluhen manusia ndai rehna i bas Kam nari. Ikataken kami bujur pe Tuhan Yesus, adi enggo ka banci iangkai kami. Uga Sakeus ndai. Merincuh ia ngidah uga kin kalakna Tuhan Yesus ndai. E maka ijumpaindu ia Tuhan Yesus, seh maka sada isi jabuna terjadi keselamaten. Bujur Tuhan Yesus, kami pe adi lit ka si merincuh jumpa ras Tuhan Yesus ndai, jumpaindulah kami Tuhan Yesus, gelahna banci bagi Sakeus ndai terjadi keselamaten ku seisi jabu kami. Enda me si man usihen kami. Bujur Tuhan Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Rende kita sada nari, dung e kari ipindoken kami man teman kami si i Pancur Batu nari gelahna rende muji Tuhan. Rende kita si ulihi lagu tandai nomor 357, Enggo Reh Penampat Geluhku. Tuhan Yesus mengasihi aku. Rende ka kita sada nari, sadung kita kari rende ersikap-sikap ka kam teman kami i Tiga Binanga nari, gelah rende kam muji Dibata. Nomor rende kita nomor 344, Keriahen si Tuhuna. Persilahken kami, teman kami, Tiga Binanga nari. Terempin, ah. Kalau banyak di bawah, di atas aja kan ya. Belum terang. Jadi, jelas ya? Arena masih. Toto kita. Ban keleng atendu nge Dibata kami ndai, maka isuruhndu Tuhan Yesus reh ku doni, gelah banci itandai kami Dibata si nepa geluh kami, gelah banci itandai kami Dibata si nepa langit ras doni. Bujur Tuhan Yesus, banci itandai kami Kam, ras ijadiken kami Kam jadi Tuhan i bas geluh kami. I bas waktu enda pe, i bas erpagi-pagi enda, ate kami terus ngoge Pustaka Si Badia. E maka mindo kami, gelah Kesah Si Badia erdahin, gelah banci iangka kami perkatanndu si oge kami. Bujur Tuhan Yesus, malem ate kami nggeluh adi ngerana denga Kam man kami sekalak-sekalak. Amin. Sinen bas bahanta ma? Bahanta nomor 5. Si nomor 5. Enggo cerita Natal ma? Nomor 5. Yesus reh ku doni. Yesus reh ku doni. Adina temata kai, Kejadin pasal 3 ma, i ja nari rehna manusia, ku ja ka perlawesna. Adi bas Kejadin pasal 3 ka nina lebih Pak Ginting, enggo gejek ma. Banteken manusia ndai kai si ikataken Iblis, enggo gejek. Enggo man buaten bulung ara, nce buat uga ka, la ka cukup. Ue, enggo pe buat, mbiar denga ka. Langa ka bo pang jumpa ras Dibata. Jadi, Natal enda kai Natal? Gelah banci kita pang jumpa ras Dibatanta ndai. Ma e, e maka Natal enda perjumpan ma. Kai tujunna perjumpan ndai? Gelah hubungen Dibata ras manusia mejile. Lanai mbiar manusia ndai. Ama bage? Sidin bahanta ndai ma. Uga nina Lukas pasal 2 ayat 11. Sendah i kota Daud enggo tubuh Raja Penampatndu, e me Kristus Tuhan. Lukas 2 ayat 11. Enda ikataken ise enda? Ikataken malekat man permakan. Uga nina kuulihi ka, sendah i kota Daud enggo tubuh Raja Penampatndu. Ise? E me Kristus Tuhan. Kai dahinna reh? Nampati. Kai perlu sampati? Enggo gejek manusia ndai. Lanai pang manusia ndai jumpa ras Dibata. Enggo mbiar manusia ndai. Banna pe usahana, kai banna usahana ma bage? Bulung ara. Ntah banna ka pe lagu mehulina. Pusuhna ngatakenca mbiar denga nge ia jumpa ras Dibata. E maka Raja Penampat ndai kai perlu kita sampatina, gelah hubungenta ras Dibata ndai mulihken, mejile. Kuulihi ka. Sendah i kota Daud enggo tubuh Raja Penampatndu, e me Kristus Tuhan. Enda me penampat. Kai Kristus la katakenna Yesus ma. Kristus enda masih enggo sieteh ma. Ia me Raja. E maka si nampati kita ise? Raja. Ia me Nabi. E maka si nampati kita ise? Nabi. Ia me Imam. E maka si nampati kita ise? Imam. Adi bage la nge kak dum meherga kal kita. Enda me manusia i lebe-lebe Dibata, Raja nampati geluhna. Oe, Kristus, Imam, Nabi, Raja. Enda me si reh e gelah banci hubungen Dibata ndai ras manusia ipesikapna. Sinen cuba bas pustakata ma sioge ayat 1 nari, Lukas pasal 2 ndai. Enggo tehndu ise si reh ndai? Raja, imam, nabi, Dibata. Adi bas Johanes gua katakenna, Kata e enggo jadi manusia. Ise Kata? Yesus. Ise Yesus? Dibata. Ia me si njadiken si nasa lit. Ia me ulu kegeluhen. E maka labo tanggung-tanggung ban Dibata nampati manusia. Lang me idahndu perbahanen Iblis ndai? Idahndu ka enggo gejek manusia ndai, enggo pe banna bulung ara, cebuni denga ia. E maka rukur kakak aku lebe. Kata Dibata ndai pe menghukum. Ula panndu buah batang kayu e. Adi ipanndu, mate kam. Ncepanna, mis kurang. E maka kai si kataken Dibata ndai pe adi langgar menghukum. Lenga pe reh Dibata erdalan-dalan i bas taman, ia enggo kurang. Ia enggo buatna bulung-bulung ara man gonjena. Kam lanai kurang? E maka si reh ndai ise? Nutupi kekurangen. Nutupi kekurangen manusia ndai. E maka mejile ma, Adam ras Hawa nggit ia. Nggit ia ngabekken bulung ara, e me sedekah ma bage, pakekenna kai si ibahan Dibata. E me kulit rubia-rubia. Nggit ia. E maka kulit rubia-rubia ndai labo silamburken darah adi buat kulitna ma bage. Ah, ndai ma bayangenna. Reh pagi Raja ndai, reh pagi Kristus ndai. E maka kerehenna waktu Natal. Kurang, gejek, kam enggo aman. Mai tujunta ku jenda ma, gelah ula kita gejek, gelah enggo aman. E maka mantap kuakap kari sinin, kurbah peduaken ma, kuakap ndunina. Simeon. Malem ateku aminna mate pe aku. Engkai? Ban enggo kuidah alu mataku jine penampat e. Malem ateku nina. Kita enggo me kandu pang malem ateta? La enggo buka rusur sendeken, kai sendeken gak rusur si cocok siakap. Pagi bas sada wari, lanai lit si mesui. Enggo me kandu si jamin 100% malem ateta? Enggo me pulih hubungenta ras Dibata ndai, lanai kita gejek, lanai kita kurang. Ue. Ia, kami lanai bo gejek waktu merga Cina ini ndu e. Ertina sesuatu erbanca kam la gejek. Ma bage, e lit sesuatu berarti kurang denga e. E maka adi enggo erdame ras Yesus ndai, ras Dibata ndai, e kuakapndu. Situasi ma la menentuken ma. Bacing kita sakit, tapi pusuhta ndai dame. Dame pusuhta ndai. E bacing la lako cina, tapi dame pusuhta ndai. Ban enggo lanai kita rubat ras Dibata. E maka Natal enda kai tujunna? Gelah Dibata lanai nembeh atena manusia. Pihak manusia kai? Lanai manusia ndai mbiar. E maka diganai mulai turah kebiaren. Enca kurang. Ue, ence erdosa. Sinen ma Lukas pasal 2 ndai. Banci ka kari tambahindu. I ja akapndu kurangna, banci tambahindu. Koge ayat 8 nari ma bage? Kam banci nindu bas layarta. I bas daerah e lit piga-piga kalak permakan sangana ngiani asuh-asuhen i mbalmbal. Rempet tedis sekalak malekat Tuhan i lebe-lebe permakan ndai, janah terang si rehna i bas Tuhan nari ersinalsal ku sekelewetna. Mbiar kal permakan-permakan e. Enda ja enda imbal-mbal. Ise man jumpan permakan. Ise si reh malekat Tuhan. Nah, rempet tedis sekalak malekat Tuhan i lebe-lebe permakan ndai, janah terang si rehna i bas Tuhan nari ersinalsal ku sekelewetna. Mbiar kal permakan-permakan e. Oi. Adam ras Hawa pe mbiar? Mbiar. Engkai maka mbiar? Ban enggo langgarna kai si ikataken Dibata. Ban enggo gejapna, akibat ngelanggar ndai enggo mbergeh, enggo kurang. Oke, seterusken. Ayat 10. Tapi nina malekat man bana, "Ula mbiar. Aku reh maba berita si mehuli, si mereken keriahen si mbelin man kerina manusia." Kai dahinna reh? Maba berita. Berita kai? Berita si mehuli. Kai berita si mehuli ndai? Si mereken keriahen si mbelin man kerina manusia. E maka disinen kenca Kejadin pasal 3 la tehken manusia ndai man kai si ikataken Iblis, lanai lit keriahen. Lit denga kadu keriahen? Lanai lit keriahen bas pusuh manusia. Oe. Ence dat ukumen, ipesikap Dibata ma bage. Ban Dibata gonjena kulit rubia, rubia. Ence dung bage uga, ipelawes Dibata ras kena sumpah taneh enda, erkiteken ibegikenna ndeharana. Ndehara pe enggo ka ngenanami kai kesalahenna ndai. E maka lanai lit keriahen, i ja pe enggo turah gulut. Duri kakndu? Oe. La ka banci la kita ku juma. Lit ka je turah duri. E maka akibat dosa ndai, kerinana kal enggo kurang, terkutuk taneh. E maka ninta ndai ma, "Aku reh maba berita si mehuli, si mereken keriahen si mbelin man kerina manusia." E maka enca erdosa manusia ndai, i ja kal pe lanai lit keriahen. Seterusna ka bage, enggo ka nggeluh sikilang-kilangen. Oe. Seterusna ka gua akapndu, enggo ka harus kernepken kerinana sada keluarga ngenca iselamatken, ban ia erkemalangen man Dibata. E maka Natal enda gelah mulih keriahen si tangtangna ma bage bas Taman Eden. Enda me tujunna. Gelah keriahen ndai si lit i bas Dibata ndai banci ka aloken manusia ndai. Kuliko ge. Tapi nina malekat man bana, "Ula mbiar. Aku reh maba berita si mehuli, si mereken keriahen si mbelin man kerina manusia." Enda me tujunna. Ban lanai lit ja pe keriahen ndai. Oe, kap datndu keriahen la bas Yesus. Gundari saja lit kandu keriahen, mbue duitndu enggo ka harus dua lapis pintun rumahndu. Oe, la lit duit enggo ka latih kal siakap. Ku ja pe lanai pas. Adi la kin si dat keriahen si ijanjiken Dibata ndai. Mbue duit, bene ka duit ko ateta. Talai nggarat kari pintu rumah ko ateta. Siterusken. Ayat piga, ayat 11 ma. Sendah i kota Daud enggo tubuh Raja Penampatndu, e me Kristus Tuhan. Manusia ndai enggo man sampaten. Ise Raja Penampat? Kristus Tuhan. E maka si nampati manusia ndai ise? Raja, imam, nabi. Adi enda me kakndu si nampati kita, ma labo kita medungu kel e? Medungu kakndu sengkap man banta? Adi Dibata kal reh nampati kita, sura-surana kai? Mereken keriahen si mbelin. Ban kerinana manusia ndai enggo teruh kuasa dosa. Ma bage? Kerinana manusia ndai enggo mbiar. Kerinana manusia ndai enggo ngejek. Reh penapat. Sendah i kota Daud enggo tubuh Raja Penampatndu, e me Kristus Tuhan. Enda nge bandu Raja Penampatndu? La lah si gegehi denga ban lagu mehuli gelah banci meriah siakap. Ma bage? Banci nge i, banci nge siban. Tapi gejapndu nge kari lenga bo kam pang jumpa ras Dibata ndai. Kecuali si mbaru, si iban Dibata ndai. Enda me mbaru e. Mbaru e. Adi Adam ndai ras Hawa ndai, nggit ia nganggalken si ndekah ma bage. Abekkenna si ndekah. Pakena si iban Dibata. Enggo tahan, enggo tahan. Oh, enggo tahan. Lanai buat pagi-pagi kara beda enggo tahan. Sebabna enda perbahanen Dibata ndai. Ane me bayangen nampak gintir bima, gundari me si reh enda guna nutupi kekurangen manusia ndai. Nah, sulihi. Sendah i kota Daud enggo tubuh Raja Penampatndu, e me Kristus Tuhan. Enggo tubuh, enggo banci kita sampati. Nah. Bandu denga nge penampat si deban? Hawa ras Adam lanai daramina bulung-bulung ara. Enggo alokenna, enggo pakekenna. Kai si ibahan Dibata ndai? Enggo nyaman geluhna, enggo nyaman geluhna. Nah, siulihi ka. Sendah i kota Daud enggo tubuh Raja Penampatndu, e me Kristus Tuhan, si jadi tanda kari man bandu, idapetindu kari anak-anak ibaluti alu uis medem i bas pelangkah. Enda me tandana ma, kai tujunna enda gelah ula salah. Enda me kekelengen Dibata ndai. Siterusken. Rempet teridah nterem malekat Surga, tedis ras malekat si ndai dingen rende muji Tuhan. Terpujilah Dibata i bas Surga si meganjangna, janah dame i doni man manusia si ngena atena. Ue. Ja dame ndai? Man manusia si ngena atena. Kuliko ge. Terpujilah Dibata i bas Surga si meganjangna, janah dame i doni man manusia si ngena atena. Ngena nge akapndu ate Dibata kita? Uga kin ciri-cirina ngena ate Dibata ya, sekalak kita ngatakenca ya. Uga akapndu? Uga nindu? Oe. Alokenna si, oe, enggo mecile ma. E maka arah enda katakenna, uga kin si ngena ate Dibata, si ngaloken perbahanen Dibata ndai. Oe. Si ngaloken perbahanen Dibata. Adam ras Hawa alokenna? Alokenna. Enda me si ngena atena. E maka si ngena atena nge si ndat dame. E maka disyukuri, ja kin akapndu lit dame doni enda? La lit ja pe ingan dame, kecuali si aloken si ibereken Dibata ndai. E ka niku adi la lit duit enggo susah. Ma bage, lebih ka susahna. Adi lit ka duit pe enggo susah, lebih ka susahna. Enggo dua lapis pintu rumah akapndu, ndarat pe kam enggo empat gembok man bukan. Lit dame? Lanai lit dame. Tapi jenda lit janji ma, janji dame ndai, uga nina ndai. Dame i doni man manusia si ngena atena. E maka ninta ndai ma, dame enda si ibereken Dibata ndai la ipengaruhi situasi. Ma la pengaruhina? Lang. Singet kam umpamana, pemuda ma, Sadrah, Mesah, Abednego. Uga akapndu, ma ban enggo tehna gegeh Dibata ndai ras dame nge pusuhna, maka la ia nggit kai si ngikut raja ndai. Tama ku bas, tama raja. Ue. Tama, ku bas ia, ku bas. Ban lit dame jenda. E maka la mbiar ngadapi raja, ban tehna Dibatana ndai erkuasa. E maka labo waktu merga Cina ita ndai ma lang, lang. Jadi ja dame ndai bas si aloken perbahanen Dibata ndai. Kai ndai perbahanenna? Sendah i kota Daud enggo tubuh Raja Penampatndu. Ise? Kristus Tuhan. Ai ula kita salah. Kristus Tuhan. La katakenna Dibata. Oi. Adi bas Matius gua akap dunina, Yesus. Bahanlah gelarna Yesus. Sebab Ia me si nebusi bangsana i bas dosa-dosa nari. Kulih ka. Ayat 14 ndai. Terpujilah Dibata i bas Surga si meganjangna, janah dame i doni man manusia si ngena atena. E maka kerehen Dibata ku doni me bage. Kerehen Tuhan Yesus mereken dame, mereken keriahen. Ban mulai kin Kejadin pasal 3, enca ipelawes Adam ras Hawa i Taman Eden nari, enggo kerinana kal gejek. La lit sada pe dame. Aku bage ka kurukur. Maksud aku kuwage-bage berita dandu. Perang kai nina ma bage. E maka kai kandu gegehina. Erlumba-lumba negara erban senjata. La lit piga nge negara dunia enda tiku ka. La lit sada kal pe negara ndai arih-arih ia si cetak Pustaka Si Badia si bagiken nina. Sada kal pe la lit. Sada pe la lit. E maka seluruh doni nge enggo gejek. Oe. E maka betul kai si ikataken Pustaka Si Badia. Oe. Betul. Ja dame ndai bas Yesus, bas si reh ndai. Oe. Bage ka buena, duitna kerikenna kerinana. Sarupiah pe la lit berekenna guna Dibata ndai. E maka reh gejekna tiap-tiap wari, reh gejekna tiap-tiap wari. Oe, ma ia ma bage kita gua reh damena nge tiap-tiap wari. Ma enda janji Dibata ndai. Dame i doni man manusia si ngena atena. Ban enggo reh Raja Penampat, Raja si nampati kita. E me Kristus Tuhan. Ise bandu penampatndu? Enda me si mbaru si iban Dibata ndai, gelah manusia ndai lanai gejek. Oe. Lit tendu tambahindu ya. Banci kang tambahindu, rem-rem kataken nama, ise kin si ngena ate Dibata? Menurutndu ise si ngena ate Dibata? Lit denga ita si nambahisa? E maka nina pernah ndai enda si ngaloken perbahanen Dibata. E maka sioge terus ku teruh, ise si ngena ate Dibata? Permakan-permakan. Uga maka ngena ate Dibata ia, ibegina berita, idahina, ipujina. Buktina jadina uga, mulih ia rende muji Tuhan. Siterusken ma. Ayat 15. Kenca malekat-malekat mulihken ku Surga, nina permakan sapih-sapih ia, "Ota lawes kita ku Betlehem ngenehen kejadin si lit i je, bagi ikataken malekat Tuhan ndai man banta." Enda enggo arih-arih ia ma. Ia lit piga-piga kalak. Ayat 16. E maka pedas-pedas berkat permakan ndai janah idapetina Maria ras Jusup dingen idahna pe anak e medem i bas pelangkah. Benar, benar kai si ikataken malekat Tuhan ndai. Asum permakan-permakan ngidah anak e, iturikenna man Jusup ras Maria kai si enggo ikataken malekat man bana kerna anak e. Jenari iturikenna pe man kalak si deban, janah kemamangen kerina kalak si megi berita si ikataken permakan e. Tapi rukur Maria erti kata e, janah ibunikenna i bas ukurna. Jenari mulih permakan-permakan, janahna rende muji Tuhan. Sebab kerina si enggo ibegina ras idahna payo bagi si ikataken malekat ndai man bana. Enggo kak ndu ya dame? Enggo tersampati permakan ndai, ku ja ia mulih? Ma labo kau ndai mulih ku rumah enda, mulih ka nge ia ku mbal-mbal ndai. Oe. Tapi enggo idahna raja penampat ndai si banci nampati geluhna. Buktina alokenna kai? Enggo rende ia muji Tuhan. Ma bage nina, jenari mulih permakan-permakan janah rende muji Tuhan. Oe. Adi gurut bas banci kak ndu rende muji Tuhan? Enda me buktina enggo datna dame si ibereken Dibata ndai. Dame i doni. Engkai maka dame? Enggo reh Raja Penampat, Kristus Tuhan. Lit tendu tambahindu. E maka di sinin ka terbagesen ma, sada kelompok ndai permakan. Ma bage? Sada kelompok ise ka? Jusup ras Maria. Sada kelompok kalak si deban. Adi permakan ndai uga ndai begina? Tek ia. Dalankenna kai si mbaru si ibegina ndai. Adi Maria gua ndai katakenna, bunikenna bas. Adi kalak si deban gua akapndu? Kemamangen ia. Kam ma labo tendu mamang? Ma labo kam kelompok si mamang ate enda ndai? Si ngena ate Tuhan nge kam? Kulit aku oge. Sendah i kota Daud enggo tubuh Raja Penampatndu, e me Kristus Tuhan. Bas kai kita man sampaten? Enggo gejek. Bas. Labo darah gejek. Bas gejek. Ban enggo teken man kai si ikataken Iblis. Asangken kai si ikataken Dibata, enggo rubat. E maka gua akapndu, nca pakeken Dibata uisna ndai, ipelawes Dibata ia i bas taman e nari. Ja ia nggeluh? Nggeluh i bas taneh si enggo kena kutuk. E maka kerehen Yesus ndai mulihken, nasapken kutuk si enggo ialoken manusia. Lit tendu tambahindu? Lit tendu sungkunndu? E maka saya nggeluh, nggeluh i taneh terkutuk, nggeluh i teruh ukumen si idabuhken Dibata ndai. E maka Natal enda kai ertina? Gelah kutuk ndai lanai berlaku, gelah kutuk ndai nangtang, gelah ukumen ndai pulah. Lanai dame ban enggo kena kutuk, gelah mulihken datca dame. Dame i doni man manusia si ngena atena. Sidin sada nari enda ma, Johanes pasal 3 ayat 17. Uga nina. Enda ma cerita Natal ndai ma, Johanes 3 ayat 17. Jenda enggo jelas man banta ma, koge. Koge ayat 16 nari ge lebe ma, ayat 16. Perban keleng kal ate Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal. Gelah kerina kalak si tek man Anak e la mate, tapi dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Ayat 17. Sebab Dibata nuruh AnakNa ku doni labo jadi hakim, tapi jadi si engkelini manusia. Oe. Hakim tentu kai hakim? Ngatakenca kita ersalah. Ersalah manusia, e hakim. Dibata nuruh AnakNa ku doni la jadi hakim. Jadi kai? Si engkelini, si nelamatken. E maka mulai nce turah dosa ndai, teken nini bulangta Adam ras Hawa kai si ikataken Dibata ndai, manusia ndai enggo bene. Aku bage dek ani kurusur. Setiap manusia si tubuh rumah bidan, tiap wari reh deherna ku neraka. Ngua, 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 nina. Apa bage? Enggo dalanina, bicara rumah bidan denga pe ia. Si baba ka ku rumah. Enggo ka umur 1 bulan, enggo ka umur 1 tahun. Reh deherna lalap ia ku kebiaren. Jadi enda me, reh Yesus ku doni, Dibata nuruh AnakNa ku doni, labo jadi hakim. Adi jadi hakim ia uga, kita nggo neraka. Tapi jadi si engkelini manusia, si nelamatken. Jadi idahndu nge uga regana geluhta? Idahndu nge uga regana geluhta meherga kal akap iakap Dibata ndai? Enggo ka pe ersalah Adam ras Hawa, banna ka gonjena. Reh ka Yesus ku doni gelah banci isampati, gelah banci dame, gelah banci kita la ndat ukumen. E maka Natal enda kai? Perjumpaan. Gelah hubungen Dibata ras manusia mulihken mejile. Kai tendu sungkunndu ya? E maka Johanes ndai enggo katakenna, "Sebab Dibata nuruh AnakNa ku doni enda." Enda cara Dibata si mbaru. Labo jadi hakim, tapi jadi si engkelini, jadi si nelamatken, si engkawali. Enggo jelas man banta, lanai kita gejek, ban enggo sialoken kai si ibereken Dibata ndai. E aku adi lenga kualoken, lenga kutandai Dibata, e seh kal gejekna. E enggo ribut kal. E enggo seh kal gejekna. Ence kudat Tuhan Yesus ndai, kuikutken cara Dibata ndai, e enggo dame. Oe, enggo dame. Lit kiniguruten nggeluh lit. Bas dame denga ia. Bas dame ia. Doni me melala denga susah ma, las wari, udan wari. Tapi bas enggo dame. Ban kuikutken cara Dibata si mbaru ndai. Lanai caraku. Adi caraku buat dame kai, kai kapndu? Ilmu kebal, tabas, jimat. Ma gelah dame nge ateta maka si banah ndai. Ence pulah ndai kerinana enggo bas dame. Adi je ndai gua kapndu. Je minak pengalun kapndu uga. Mejit aspal pe kita erdalan. Adi lit minak pengalunta rumah, pasti kam tertuktuk. Aspal, bas keramik e kam erdalan, pasti kam tertuktuk. Adi lit denga minak pengalunndu. Diloina. Adi la bage malaya kari permuliakenndu bas geluhndu, malaya bandu meganjang. Age. E maka, ya, enda me cara Dibata si mbaru, si atena mereken dame, mereken keselamaten, Raja Penampat, e me Kristus Tuhan. Sioge sekali nari Lukas tandai. Lukas pasal 2 ayat 11. Enggo sidah? Sendah i kota Daud enggo tubuh Raja Penampatndu, e me Kristus Tuhan. Ise bandu nampatisa geluhndu? Kam? Kalak si deban? Ai tondel nge kari e. Oh, adi Kristus Tuhan kai? Ai la tondel, sebab Ia me Dibata, Ia me Raja, Ia me Nabi, Ia me Imam. Oe. Nampati kita kak siban bupati Tanah Karo enda, bas kai kam kari banci banna tunggul, ma la banci? Enda Dibata. Si ngukurken gelah banci dat dame mulihi manusia. Sioge sekali nari nce rende kita. Sendah i kota Daud enggo tubuh Raja Penampatndu, e me Kristus Tuhan. E maka Natal enda kai? Reh si nampati. Ban manusia ndai kerinana enggo gejek, enggo perlu Raja Penampat. Ise Raja Penampat ndai? Ia Raja. Oe. Ia Nabi. Ia me Imam. Terusken ibadahta, rende kita. Rende kita nomor 205 ndai, Lihatlah Anak Domba Allah. Enca dung kita kari rende enda, ipindoken kami teman kami si Kabanjahe nari, gelah reh kam ku lebe muji Dibata. Kami, teman kami si i Kabanjahe nari. Dibata. Lit denga kita si lenga rende muji Dibata? Medan nda me lenga ma? Medan. Ada Medan si Geri? Ayo ke depan. Kalian dari Medan. Sama si Wilson, tadi ada Wilson. Dari Kisaran ada Wilson ya. Ayo sama kalian. Oh iya, sama ya, dari apa? Dari Pangaribuan siapa, si Mama Adel. Sama kalian gabung yo. Dari mana? Oh iya, Batam. Mari, mari. Gabung semua. Ini kan Tiga Lingga, iya, Tiga Lingga lagi, ya. Biar semua muji Tuhan ke depan. Medan, dari Tiga Lingga, dari Batam, dari Kisaran, dari Pangaribuan, ya. Oh, iya, itu enggak. Iya, itu, ini orang ini, cuman. Seribu Dolok, iya, Seribu Dolok, Kak Ros. Lupa aku, Kak Ros. Ya. Ipuji ras isembah kami, Tuhan Yesus, Dibata si nepa langit ras doni. Si ndilo suruh-suruhenNdu, ras si mengutus Ia, gelah banci kalak perdosa ndai begina cerita Tuhan Yesus, datna keselamaten. Enda me ende-enden pujin-pujin kami. Alangkah indahnya kaki-kaki orang yang membawa kabar baik itu. Bujur Tuhan Yesus, enggo isuruhNdu suruh-suruhenNdu ku taneh Karo enda, ras enggo ka dat kami keselamaten ndai. Adi kami ka berkat ku rumah keluarga kami, ku kuta kade-kade kami, indah ka nge kaki kami ndai. E maka enda me ende-enden pujin-pujin kami. Pakelah kami. Kami dengar Tuhan memanggil, supaya kami juga membawa kabar baik kepada orang yang menuju neraka, supaya dia bisa mendengar Injil keselamatan itu. Ras alo tek ia, ras alokenna kegeluhen si tuhu-tuhu e. Bujur Tuhan Yesus, pasu-pasuNdu kalak Karo. Banci lit radio, banci ka ibere, ipasu-pasuNdu ka perduiten kami, enggo ka tukur kami, ras genduari melala radio kami, banci ka enda ibagiken kami. Man kalak si perdalanna ku neraka ndai, man kalak si langa dat dame ndai. E maka pakelah kami kerina jemaat perjanjianna enda. Baba Berita Si Mehuli, banci baba kami radio ndai, bereken kami man bana, begina cerita Tuhan Yesus, selamat ia. Bujur Tuhan Yesus, terusken kami ngoge Pustaka Si Badia, ajarindu ka kami. Amin. Siterusken ngoge pustakanta, enda ndai ma cerita Natal denga. Natal, Yesus reh ku doni. E maka si peduaken kai? Menyelamatkan. Awe. Menyelamatkan. Enda bahanta enda Matius 1 ayat 21. Kai dahinna ku doni? Nampati. Kai dahinna ku doni? Mereken dame. Kai dahinna ku doni? Menyelamatkan. Nah, Matius 21 si oge ma. Matius 1 ayat 21 ma. Bega gak kami cerita dari MC. Kami mbiar nina. Akapndu kin kami si ku lebe la nggirgir ningku ka. Dan nggirgir kang, mbiar kang. Oh, mbiar kang. Labo MC nge mbiar. Pengkhotbah pe mbiar. Oh, maka salah mon-mon ma. Oke, ya, sinen. Kerna ketubuhen Yesus Kristus. Ma bage ma? Kuoge ayat 18 nari kuoge ku teruh. Kerna ketubuhen Yesus Kristus, bagenda me, Maria nande Yesus ertunangen ras Jusup. Tapi ope denga ia erjabu ras Maria, enggo mehuli kulana arah kuasa Kesah Si Badia. Jusup tunangen Maria e kalak bujur. Labo lit sura-surana ngaduken Maria, gelah ula mela iakap Maria. Saja ngenca, ersura-sura ia nirangken Maria alu sinik-sinik. Tapi asum ia rukur-rukur kerna si enda, teridah man bana malekat Dibata arah nipina, nina malekat e man bana, "O Jusup, kesusuren Daud, ula kam mbiar muat Maria jadi ndeharandu, sebab anak si lit i bas bertinna e jadi erkiteken kuasa Kesah Dibata. Ipupusna pagi sekalak anak dilaki, janah arus ibahanndu gelarna Jesus, sebab Ia me pagi si nebusi bangsana i bas dosa-dosana nari." Kenca si enda jadi, kerina enda jadi gelah seh kai si ikataken Tuhan arah nabi nina, "Si nguda-nguda e pagi mehuli kulana, jenari ipupusna sekalak anak dilaki, anak e pagi igelari Imanuel," ertina Dibata ras kita. E maka kenca keke Jusup, Ikutkenna kata malekat Tuhan e, ialokenna Maria jadi ndeharana, tapi la ia medem ras Maria seh ipupusna anak dilaki. Kenca tubuh anak e, ibahan Jusup gelarna Jesus. Kai cerita Natalta? Menyelamatkan. Nah, kuoge ka sekali nari ayat 21 saja. Ipupusna pagi sekalak anak dilaki, janah arus ibahanndu gelarna Yesus. E maka gelar Yesus enda ja nari rehna? I surga nari. Nah. Sabap Ia me pagi si nebusi bangsana i bas dosa-dosa nari. Kai dahin Yesus reh ku doni? Nebusi, menyelamatken. Ise man selamatenken? Bangsana. Ja nari ia man selamatenken? Bas upah dosa, maut. Jadi ja keselamaten ndai? I bas Yesus. Kulih ka kuoge. Ipupusna pagi sekalak anak dilaki, janah arus ibahanndu gelarna Yesus, sabap Ia me pagi si nebusi bangsana i bas dosa-dosa nari. E maka Natal enda sangkut pautna ras keselamaten. Keselamaten ise? Keselamatenku. Keselamatenndu. E banci kai terukur? E siban penungkunen ma, enggo nge aku selamat? Oe, enggo. Enggo Yesus kuban, enggo kuendesken dosaku man Yesus, ma bage? Enggo Yesus kuban jadi Tuhanku. Enggo teken aku kai si ikataken Yesus asangken kai si ikataken Iblis. Adi bage enggo akapndu, puji Tuhan. E maka ja keselamaten ndai? I bas Yesus. E maka kuakap aduna Yesus, Johanes pasal 14, "Aku kap dalanna kempak Dibata. Janah i bas Aku teridah kai si benar kerna Dibata. Bage pe Aku kap sumbul kegeluhen. Ise pe la seh ku Bapa adi la kin arah Aku." Enda ketetapen Dibata. Adi Petrus uga nehsa para rasul, la lit gelar si deban si banci menyelamatken di bawah kolong langit ini, kecuali nama Yesus. Ipupusna pagi sekalak anak dilaki, janah arus ibahanndu gelarna Yesus, sebab Ia me pagi si nebusi bangsana i bas dosa-dosana nari. E maka erdosa Adam ras Hawa, erdosa. Dosa ndai uga seh man banta, seh genduari man banta. Uga jalan keluarna? Natal. Kai kin berita Natal e? Reh Yesus, reh Dibata, gelarna bahan Yesus, sebab Ia me si nebusi. Enggo terdaya jadi budak dosa. E maka Paulus katakenna uga kandu, sini cuba ntisik ma. Roma pasal 7 ma bage? Sini cuba sitik Roma pasal 7. Uga nina Paulus. Roma pasal 7 ayat 14b. Kam dak sering ikak nukir pengangkanta ras Paulus? Roma pasal 7 ayat 14b-na. Enggo datndu? Kuoge. Bagenda nina, "Janah aku enggo terdaya jadi budak dosa." Teh Paulus kal statusna. Terdaya jadi budak dosa. Banna atena si mehuli, si la mehuli ngenca ngasup ia erbahanca. Langa dipusuhna ndai mehuli kal. Tapi si lakokenna la bagi sura-sura pusuhna ndai. Engkai? Ban enggo terdaya jadi budak dosa. Enda me idah Paulus bas dirina. Kam ka idahndu bas geluhndu, bas dirindu? Sieteh nge enggo kita terdaya? Adi enggo sieteh kita terdaya, enggo banci ma bage. Ipupusna pagi sekalak anak dilaki. Ibahanndu gelarna Yesus. Ia me si nebusi bangsana i bas dosa-dosa nari. Enggo banci endesken man Yesus ndai, sebab Ia me si nebusisa. Paulus katakenna jelas, "Janah aku enggo terdaya jadi budak dosa. Lanai kuangka kai si kubahan." Enda me budak. Budak ertina enggo kita ikuasai si memperbudak kita ndai. Contohna banci siban ma, ngisaplah umpamana. Dahndu medak kencang adina kami perbapan, adina ngisap denga, dahndu medak kencang, labo kap teh lebe darami, kai? Ai ertina enggo iperbudak. Adi dosa, enggo akapndu perbudak. La pe ateta erban dosa harus silakoken. Engkai? Ban kita i teruh kuasana. Ate-atena. Oh. Ate-atena. Aku enggo terdaya jadi budak dosa. Tapi mantap ban Paulus sinen ayat 23-na. Roma pasal 7 ndai. Tehna tambarna. Kukataken bujur man Dibata si mulahi aku arah Kristus, arah Yesus Kristus, Tuhanta. Ise mulahisa nina? Yesus Kristus Tuhanta. Yesus enda me gelarna si mulahi manusia i bas perbudaken dosa-dosa nari. Ia si nebusi. E maka ndai ninta ma, ia me raja, ia me nabi, nabi ma ia, ia babah Dibata. Imam kai? Imam ia me kari ipersembahken man Dibata. Man ise tebusi? Dibata. Ban ras Dibata nge manusia ndai enggo rubat. E maka Yesus i kayu persilang ma bage, Paskah ma bage, cerita Paskah. Ia persembahen man Dibata. Gelah banci dosa-dosa manusia ndai ras pernembeh ate Dibata nandangi manusia isasapken. Gelah ulanai gejek manusia ndai. Gelah enggo dame manusia ndai. Gelah enggo tersampati geluh manusia ndai. E maka Paulus kataken ndai, "Aku enggo terdaya jadi budak dosa." E maka murah nambarisa, murah nambarisa. Lit tabarna lit. Ipupusna pagi sekalak anak dilaki, gelarna Yesus, sebab Ia me si nebusi bangsana i bas dosa-dosa nari. Kita la kalak perdosa. Aku kalak perdosa. Kai dosandu? La kutandai Dibata. Lit mbare jimatku. Ue. Ence kutandai Dibata Yesus, jimatku ndai pe la kutawari benena. La kutawari benena. Enggo dame pusuh? Enggo. Enggo sampatina? Enggo. Iya. E maka Paulus kataken ndai kuga nina, "Bujur kukataken man Dibata si mulahi aku arah Yesus Kristus Tuhanta." Dan itu jelas enggo tersampati, ya. E maka Natal enda kai? Enggo reh si nebusi, enggo reh penampat. Tehndu kam man sampaten. Sabap banci ka nge enggo kita pe enggo gumeling matawari umurta. Siakap kita la man sampaten, padahal tik nari enggo akapndu e. Tawa ka rusur jemaat Kaban Cahaya asal bage ningku, bam ningku. Kubayangken teruh neraka ndai, hina teruh, lubang teruh. Mis ka aku rusur, senyum ka rusur jemaat Kaban Cahaya. Asal bam ningku. Lalah bamna kari ku neraka kita. Enda me sura-sura Dibata ndai. E maka ningku, idahndu nge pusuh Dibata ndai, keleng kal atena kita, ipupusna pagi sekalak anak dilaki, susah nge jadi manusia enda. E maka sada kal si susahna dahi akap Dibata dahinna kai? Nebusi manusia. E si susahna akapna, e pe idalankenna, ban idahna merga kita, tinepana kita. Langkakndu, jadilah matawari guna nerangi suarina. Jadi? Jadi. Jadilah bulan guna nerangi berngina. Jadi? Jadi. Marilah sijadiken manusia sue ras tempasta nina. Jadikenna, buatna abu taneh, jadikenna, embuskenna nggeluh. Tapi guna nebusi ndai la banci lang jadi manusia ia. Ipupusna, lahir arah sekalak si nguda-nguda, tubuhna ka pe ikarang asuh-asuhen. Em si susahna kal akapna. E pe idalankenna, enda kai kak dasarna e? Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Ban kekelengen. Oh. E maka kita pe adi nggo lit kekelengenta, buat radio sada, bereken man kade-kadeta. Dasarna kekelengen. Oh. E maka paling susah pekerjaan Allah hanya satu, menyelamatkan manusia. Oh, jadi manusia kak ia. Dahi ka kuta si dah, aku arus ku kuta si dah meritaken Berita Si Mehuli. Maka nina Tuhan Yesus, pepalem ka pinakit. Oh, siasak-asaken ka, ibenteri kalak ka, seh ka waktuna uga akapndu. Kayu persilang. Ban bekas lintangna maka kita malem. Ue. Ia iciduri, itokohi, kerina igengkenna, gelah kai? Gelah terjadi keselamatan manusia. E maka mejile ndai ende-enden kemanjahe ndai ma, alangkah indahnya kaki-kaki orang yang membawa kabar baik. E maka kakindu pe mejile, indah. Baba kami ka pustaka tapi enggo si melala ma. E maka niku ndai dandu, la lit kalak si deban ngukurken pustaka. Kita si ukurken pustaka. Adi sada ge si baba pustaka lagi kadu mejile ka kita ndai. E maka di sini nanda bas Jesaya ku agak ma bage Ingrid. Jesaya, alangkah indahnya kaki-kaki orang yang membawa kabar baik itu. Rajamu sudah datang. Oh, indah. E maka ka kita pe indah nge. Ka kita ku ja e? Ku samping kuta tege akapndu. La pernah ndoksa, la pernah mengepari gunung, laut, la pada. Ku samping kuta tege. Ban aku enggo kudat kak drame ndai, enggo aku selamat. Enda ndih kalimbubu. Pustakaku sada. Dat kang jenda radio, adi dat baca aku bandu sada. Me enggo ka kita ndai pe indah. Indah. Siulihi ka. Siulihi ma ayat piga ndai? Ayat 21 ndai. Ipupusna pagi sekalak anak dilaki janah arus ibahanndu gelarna Yesus, sebab Ia me pagi si nebusi bangsana i bas dosa-dosa nari. E maka keselamaten ma, Natal kai sangkut pautna ras keselamaten. E maka niku ndai ma benar kadu kataken ndai, tubuh anak bibita i rumah bidan, enggo kebiaren. Enggo kebiaren. Umur 5 tahun, umur 10 tahun, enggo seh umur 65. E ini ma ise. Adi la kin Yesus ndai si nelamatkenca, enggo kita bene. Siterusken. E kata itu tambahindu ya, baca tambahindu. Sinin ka ma bas nomor 2 ma Lukas ma. Enda enggo mehuli ma Lukas. Enggo idahna penampat. Lukas pasal 2. Lukas pasal 2 ayat 29 ras ayat 30. Enggo lit bas layarta? Adi enggo lit bas layarta, ras-ras kita ngoge sesekali. Sada, dua, ya. Oe. Kuulih ka ma ayat 29. Kuoge ayat 25 nari gelah jelas man banta ceritana. I bas paksa e lit me i Jerusalem sekalak dilaki gelarna Simeon. Ia kalak bujur dingen erkemalangen man Dibata. Janah tertima-tima ia nandangi keselamaten kalak Israel. Kesah Dibata nemani ia. E me si ngataken man bana maka la ia mate adi lenga kin idahna Raja Penampat si enggo ipadanken Tuhan. Alu ibabai Kesah Dibata bengket ia ku bas Rumah Pertoton. Asum Yesus anak si kitik e ibaba orang tuana ku bas Rumah Pertoton, gelah ilakoken man bana kai si enggo itentuken rikutken ajaren agama. Ialo-alo janah iangkip Simeon me ia, janah ikatakenna bujur man Dibata nina, "Genduari, o Tuhan, enggo isehkenNdu janjiNdu, malem ateku aminna mate pe aku. Sebab enggo kuidah alu mataku jine penampat si rehna i bas kam nari, penampat si isikapkenndu man kerina bangsa. Enggo malem atena jumpa ras Dibatana? Engkai? Ban enggo idahna penampat ndai. Enggo jumpa ia ras penampat ndai. Kuliah 28, 29. Genduari, o Tuhan, enggo isehkenndu janjindu. Kai lit janji Dibata bana? Lit. Idahna pagi reh penampat e. Oe. Malem ateku aminna mate pe aku. Kai alasenna? Sebab enggo kuidah alu matangku jine penampat si rehna i bas kam nari. Ise penampat ndai? Yesus. Sebab Ia me si nelamatken bangsana i bas dosa-dosa nari. Adi seri kak ndu kita ras Simeon enda, la nge kak ndu malem nari ka nge ateta? E makana Pak Ginting lebih kutulis kap jenda. Dengan damai berjumpa dengan Tuhannya. Adi dosa gua, mbiar jumpa ras Tuhan ndai. E maka melala nge jelma nandangi lau sema, la atena tadingken, bage lebih, mbiar ia. Enda ndai uga. Malem atena. Lanai ia mbiar. Sebab ise? Ise si man jumpanna? Dibatana ndai man jumpanna. Kuli koge. Genduari, o Tuhan, enggo isehkenndu janjindu, malem ateku aminna mate pe aku, sebab enggo kuidah alu matangku jine penampat si rehna i bas kam nari. E, banci ka si nin ku dirita ma, enggo me kak ndu seri kita ras Simeon. Gua ninta ya. Adi enggo kak ndu seri sendeken pagi bas sada wari, lit denga kak ndu kebiarenta e. Enggo kuidah kita tenang e. Kai ukurkenndu ya, cuba. Kai si ukurken? E maka ende-ende, pagi bas sada wari bernyanyi dengan iman. Ma bage si ban? Adi jumpa kak ndu kita kari, e maka Simeon ndai enggo tetap kel ukurna, enggo malem kel atena. Engkai alasenna? Enggo idahna penampat ndai i bas Dibata nari. Enggo sampatina ia, e ma jelas. Adi Paulus ndai gua kak ndu nina, jelas kal teksa ia enggo terdaya jadi budak dosa. Tambah ka sada nari, jelas kal teksa enggo ia ipulahi Dibata arah Yesus Kristus Tuhanta ndai. Adi seri kinitekenta ras si enda, kita ke malem ateta. Gua ninta ya. Sekalak kita ngatakenca ya, atau dua kalak pe banci ya. Genduari, o Tuhan, malem ateku. Si gargari ma bage. E maka Natal ndai kai? Menyelamatkan. Memberikan kemalemen ate. Jumpa ras Dibata ndai kuakapndu. Ih, lanai ia mbiar. Lanai ia mbiar. Lit teta si tambahi. E maka mema dosa maka mbiar. Ban dosa nge maka kiam ndai Adam ras Hawa. Enggo lit pe perbahanen, enggo lit perbahanenna. Kai banna? Enggo tutupina kekurangenna. Enggo dung tutupina pe mbiar denga ka ia. Engkai? Ban teken ia kai si ikataken Iblis. Enda ugana Simeon, malem ateku. Enggo kuidah penampat e si rehna i bas kam nari ise? Yesus. Enggo me kak ndu kita bage Paulus, bujur kukataken man Yesus Kristus Tuhan, si mulahi aku i bas dosa nari, i bas biak kebaten nari, i bas kebiaren nari. Gua ninta ya. E maka Natal ndai menyelamatkan. Enggo lit kalak selamat si idah Simeon. Enggo selamat. Selamat ia. Adi selamat uga, enggo malem atena, malem. Adi kita langa malem ateta, ja nge kadu salahna. E banci kari sigar-gari. Uga maka langa malem ateku. Uga maka langa dame pusuhku. Uga maka gejek denga, e berarti udan deng. Ha. Ma bage? Enda ma bage matematika, ma bage gua matematika akapndu. Sada tambah sada dua. Enggo pasti e. Adi enggo selamat uga. Dame. Ai nandangi mate uga, malem ateku. Sebab enggo kualoken penampat ndai, ma bage? E maka Paulus pe kataken ndai. Bujur kukataken man Dibata, si mulahi aku i bas biak kematen ndai. E me Yesus Kristus Tuhanta. Enggo reh kari Yesus ndai, la jelas man banta. E maka perlu perjelas. Ipupusna pagi sekalak anak dilaki, arus ibahanndu gelarna Jesus, sebab Ia me si nebusi bangsana i bas dosa-dosa nari. E maka adi teruh cerita Sakeus kai. Gua cerita Sakeus, sebab Anak Manusia si suruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papa. Malem ate Sakeus? Dame pusuh Sakeus? Dame. Engkai? Sida buktina, setengah i bas hartaku kubereken man kalak musil. Adi lit kalak kutipu, kuulihken empat kali lipat. Dame pusuh, dame. Adi sangaya bayak ndai la ingetna kalak musil pe. Enca reh Yesus ndai, maka keselamaten Yesus ma bage. Rasa penampat Yesus, reh Yesus ndai ku rumahna, enda me pengakun Sakeus. Setengah i bas hartaku kubereken man kalak musil, lit kalak kutipu kuulihken man bana empat kali lipat. Kai akapndu nina Yesus? Enda jawabna ma, sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak papa. E maka kataken Yesus man bana, "Wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda. Kam pe." Ise? Ise akapndu ya? Adi sosok meken, aku sebab enggo aku jumpa ras Yesus, ma bage, enggo kudat keselamaten. Sebab kam pe kesusuren Abraham kap. Sebab Anak Manusia si suruh Dibata reh guna nelamatken. Ma cocok si ganti ri. Ma la pedah Sakeus saja. Aku pe. Sebab dosa-dosaku ndai enggo kuendesken man Yesus. Ma jelas? Jelas. E maka di perbapan pe sosok ka nge ma, aku enggo kudat keselamaten ndai. E maka keselamaten ndai ka nge kutimai man isi jabuku. La kadu cocok si ganti gelar Sakeus jadi gelarta. Nah, si oge gia ma Lukas pasal 19. Lukas pasal 19 ayat piga katakenna ma? Oke. Si ulihi ka ma enda lebih ungkap si oge ma. Si ulihi ka. Ayat 6 nari ge koge. Minter nusur Sakeus janah ialo-alona Yesus alu ermeriah ukur. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e nina, "Kesilang ia i rumah kalak berdosa." Tapi tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas ertaku kubereken man kalak musil, janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Ngaloi Yesus man bana nina, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda, kam pe kesusuren Abraham kap. Sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papa." Papa kita perbapan. Weh. Adi enggo papa uga akapndu, enggo banci jumpa ras Yesus. Enggo jumpa ras Yesus uga akapndu. Kai ndai jadi bas Sakeus? Oh, idahna geluhna ma. Setengah hartaku kubereken man kalak musil, lit kalak kutipu kuulihken empat kali lipat. Dat keselamaten, dat. La Sakeus ngenca. Isi jabu. Lit kita si tambahi, ya. E maka cocok nge si ganti gelar Sakeus ni tanah, e ma bage. Aku enggo selamat. Ras keluargaku pe kari selamat, sebab kubaba ku rumah Yesus. Ma bage? Kubaba ku rumah Yesus. Ue. Labo kugegehi cari duit. Yesus enda nge si nomor sada. E maka enggo keri harta Sakeus. E labo setengah keri selang, tapi enggo mbue nggalar, ma bage? Enggo mbue nggalar. Setengah harta, adi nterem kalak tipuna, enggo. Enggo kam nulihen kerinana. Engkai ka ndu bage? Perbandingan harga ieteh Sakeus. Nomor sada si mehergana kal keselamaten. Keselamaten. E maka gua, datna keselamaten ndai, datna. Alo-alona Yesus. Jam piga kita ngadi? 9.30. Oh, maaf, Pak. Weh. Oke. Kuah ka? Oke, maaf, Pak. Iya ka, idahna kami sih, kami maaf. Bujur ya. Kai si ban kesimpulenna? Yesus, Natal kai? Cerita Yesus. Yesus enda ise? Si mbaba keselamaten. E maka enggo dat Sakeus keselamaten. Keluargana iselamatken. Sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papa. Kuakap ndai jam 10, em, silap ka aku. Bujur, bujur ya. Lit tentu tambahindu. E maka perbapan ninta e ma. Sakeus tehna perbandingan harga. Kai si mergana man Sakeus? Yesus. Yesus si mergana man Sakeus. E maka Yesus ndai mereken keselamaten man bana. Wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda, kam pe kesusuren Abraham kap. E maka man banta perbapan sosok engko kari ganti gelarta. Gelar Sakeus enda ndai. Aku, Tuhan Yesus, enggo aku selamat. Kubaba ka me keselamaten ndai ku tengah-tengah jabuku, gelah sada jabu kami iselamatken. Gelah kai si ikatakenndu man Sakeus nai jadi ka i bas jabuku. Ertoto kita. Bujur Tuhan Yesus, ikataken kami man baNdu, enggo ras-ras kami ngoge Pustaka Si Badia. E me cerita Natal. Yesus reh ku doni. E me cerita Natal. Yesus nelamatken manusia i bas dosa-dosa nari. Ras enggo idah kami uga keselamaten ndai iberekenNdu man Sakeus, ras ikatakenndu pe, enggo reh keselamaten man isi jabu enda. Bujur Tuhan Yesus, ras mindo kami, Kesah Si Badialah si nerusken perkataNdu e man kami sekalak-sekalak. Gelah banci gargari kami keselamaten ndai enggo kin dat kami, ras gelah banci keluarga kami ndai pe selamat. Bujur Tuhan Yesus, enda me pertoton kami man baNdu. Amin. Jadi genduari senek kita ma, senek kita 15 menit. E maka kari silanjutken.